Kanchanpur sub-division. Monu Solinta Panchayat Haphet ni lama, bo nai di, lama chaya, bo taoh watoi phai khe, aro khe lama ong ye tong ou, boro gari rao dumkhouh pai ma tong ou, tini, ang phaimo bar din khroh ya bo ye, daily bisibar ro khe boro bazar, boro gari ksuh ou, boro rao dumkhouh pai ma tong ou. Akhe tini ang phaimo khe, bo scooty bai phaimo, scooty ksuh msong ha ro, scooty chalok mai ya kchau tham msong ha. Naiste abo harpeh. Bodei khe ong ye tong ou. Akhe bo mang pho thaoh ya, tre jang buskang pho tre bangma tong ou. Bo khe it solin tongmo jora wo. Hing khe it solin kroima wo khe thanng se thanngmai ya gari. Bo it solin tongmo jora wo pho se betha khaukchui yo thanngnaima, joto nailai ye tong di, ang tre phnuh nai, bo lama buskang ta ha thanng khe it kroima zaga wo brekhe ong. Bo tre ongphi ha, lama chaya. Jang khe it solin kroi kha, boro le thanngmai ya, cycle rao le jang le, ksuh ye se tong, tre par buskang thanng ye. Maha pho thanngmai si ya, gari rao dumkhouh ye thanng ou, tini watoi kroi bo ye. Watoi phai khe ja gari thanngmai ya, jang khe it solin kroi kha. Nai di. Bo jang khaoh bai para tongmo khe Toisokla hing yag ou, Joliram. Akhe tre tongphi ou Takhouh para ba Nouhbarai para. Abo ni yakgu wo khe Donjele para, Gaddola hing yag ou. Akhe abo ni yakgu khe Longkarai, Sampharai Haduma hing yag ou. Bodei khe tongpai ou jang. Jang buskang tre tong. Boro pho nai di. Bo khe thou thou paimo se. Bo jang laisa khe tre le gari pho thanngmai si ya. Yakoung bai sroh se hing ye.